Tere! Täna räägime ärikiirendist Vunk. Vunkist on alguse saanud päris mitu uut teenust ja toodet ja päris mitu uut startupi. Näiteks masinõppega tegelev Feeling Stream või transpordiettevõttele wifi teenust pakkuv Rebel Room ja liitreaalsusega tegelev Operos. Samuti oleme mõelnud selle peale, et kuidas Teli enda töötajad saaksid välja mõelda uusi ideid ja nende swarpida uusi tooteid ja teenuseid. Ja sellepärast on täna minuga koos Janno. Tere! Tere! Räägi, Janno, millega sa Telias tegeled? Ma olen on-site müügi ja teenindusallüksuse juht, aga kõige lihtsam võib-olla on seda lahti selgitada niimoodi, et Telias on müügi ja teenindusüksuses kolm suurt klienditeeninduskanalit. On kõnekeskused, on esindused ja siis on kogu see teenindusosa, mis eeldab kliendi juurde koju kontorisse proosse minekut. Ja mina siis koordineerin just seda poolt, me nimetame seda on-site, koha peal teenindust. Ja mis idee sul oli ja milleks sa Vunki tulid? Vunki me tulime sellise mõttega, meil ei olnud eesmärke ühtegi startupi luua, vaid tahtsime pigem lahendada igapäevaseid kliendi valupunkte, mida me näeme oma töös. Ja tahtsime klientidele luua lihtsa võimaluse, kuidas ta saab kogu tehniku visiidiga seotud informatsiooni leida lihtsa vaevaga ühest kohast. Aga mis see väärtus kliendil on või mis kliendi jaoks tegelikult siis muutub? Mis arvad, mitu visiiti me aastas teeme klientidele? No, ma arvan, et umbes 1000. Et tegelikult me teeme üle 70 000 visiidi aastas, et seda on päris palju. Ja mida me oleme märganud on see, et kui kliendid tellivad meie toote või teenuse, siis tegelikult nende fookus on sellel teenusel, mida nad hakkavad varsti tarvima. Ja see tehniku visiit on nende jaoks tihti paratamatu osa sellest liitumisprotsessist. Ja see tuleb kaasa selle, et peale toote tellimist tekib neil enne seda visiiti päris mitmed küsimusi, kui see visiit hakkab kätte jõudma. Et kas see oli just sel ajal, kus tehnika on, kas ikka tuleb, kas ma pean kuidagi ette valmistuma ja nii edasi. Ja varem oli ainult võimalus siin abi saada meile helistada või minna esindusse küsima. Ja me püüdsimegi seda mure lahendada, et ühtepidi oleks kliendil mugav ja võib-olla tänapäevane võimalus leida neid vastuseid. Ja teistpidi ka meie kõnekeskustel on elu lihtsam, kui võib-olla sellised küsimusi on vähem. Selge, et kui tänaseni oli suhtlus suuresti telefoni teel, siis kuidas see hakkab olema? Et kas hakkab olema mingisugusene rakenduse kaudu või kuidas? Minu tehnik. Mulle meeldib öelda, et on selline äpilaadne toode, et täna kui klient tellib meie teenuse ja selle teenuse aktiveerimiseks on vajalik ka tehniku visiit, siis kliendile tuleb sõnum teel selle kohta kohe kinnitus sõnum koos vajaliku infoga ja sellest sõnumist leiab ta ka viite siis minu tehnik keskkonda. Ehk siis nutiseadme kasutaja saab liikuda sinna keskkonda ja lugeda sealt lähemalt, kes tema juurde tuleb, millal ta tuleb, kuidas selleks visiidiks valmistuda, kuni sinna maani välja, et visiidi päeval saab ta ka jälgida tehniku liikumist, et olla veendunud, et ta on õigel ajal siis ka ise kodus, kui tehnik on jõudmas. Kõlab nagu natukene Taxify ja Uberi laade teenus, et kui palju te tegelikult Taxifyst või Uberist üldse nagu snitti võtsite? No tõele auandes, ega ju selline lahendus ei ole midagi väga uut, et see on tänapäeval juba võib öelda, et kliendi ootus. Ja eks sellised suured tuntud rakendused neid ootuseid ka tekitavad. Kliendid ootavad täna teenusepakkujatelt sellist läbipaistvust, et olla kindel ja saada vastuseid ilma, et ta peaks kuhugi helistama. Ja me vaatasime küll erinevaid rakendusi, juba mainituid ja teisigi. Et Volti uurisime, vaatasime, kuidas kulleri firmad toimetavad ja mis lahendusi nemad teevad. Et siis igalt poolt parimaid praktikaid arvestades see leida endale sobib lahendus. Mis sa arvad, kuidas tulevikus üldse kliendivaates uute teenust tellimine võiks toimuda? Et kas see toimub nii-öelda linnulennult või toimub see ikkagi nii, et meie tehnik läheb kohale, aitab klienti? Kuidas sa seda tulevikku näed? Nii kaua kui
telekomi teenused ja üldse TV teenus näiteks eeldab füüsilist kaabli olemasolu, mis me täna peame selliseks tulevikukindlaks tehnoloogiaks, just valguskaabel. Et senikaua on ilmselt vaja ka tehnikute abi, aga tegelikkuses, mida aeg edasi läheb, siis võib-olla see osakaal, kus on vaja tehnikul kohale minna, järjest kahaneb. Seetõttu, et kõik meie uued kas või kodud, mis ehitatakse, on juba päris hea ettevalmistusega selleks, et me saaksime oma teenuseid seal pakkuda ja ka teised telekomid. Kui vaadata veel kaugemale tulevikku, et võib-olla saame kaabitest kunagi lahti, et siis võib-olla on see tõesti linnu lennult. Selge. Sa osalesid Wungi programmis nii-öelda täiesti esimest korda. Et ütle palun suure organisatsioonis töötades, et mis vahe on nii-öelda Wungi sellises startupilikus programmis osaleda võrrelduna siis nii-öelda klassikaliselt tootearendust või mingisugust teenusarendust teha. Et mis see Wung juurde annab? Kõige paremini seda selgitada on võib-olla see, et see on niisugune shortcut või otse tee ideest teostuseni, et kõik, kes suuremates ettevõtetes on tegutsenud, teavad, et on väga, väga selged raamistikud üldjuhul, kuidas ideedest sünnivad siis reaalselt kas tooted teenused või arendused. Et Wung annab siis võimaluse siin võib-olla teha kiire põige ja oma hea ideega loetud kuudega jõuda reaalse lahenduseni. Et, ja kogemuse mõttes on ka kindlasti väga hea, et niisugune hackathon näiteks, et väga intensiivne mitmepäevane häkkimine, et see on midagi, mida enne olen kogenud ja tegelikult see on hetkel raske, aga tagasi vaadates väga hea kogemus. Aitäh sulle, Janno! Oli aga meeldiv vestelda. Täna rääkisime Digitarga saates sellest, kuidas tulevikus ja juba täna kliendid saavad uusi tooted ja teenuseid tellida nii, et nad näevad minu tehniku rakenduses, millal tehnik neile tuleb ja kuidas nad saavad ette valmistada. Aitäh!